Jenerál reformadu Tito Cristóvão Lere Anan Timur husu líder nasionál sira atu tau atensaun ba jerasaun foun iha tinan lima mai, tanba sira mak futuru nasaun nian. Jerasaun tuan ne'ebé uluk ami nasaun ida-ne'e, la'ós barak, maibé sira halo simbolis. Por ezemplu, ita-nia fundadores sira, Maun Xanana, Mari, Ramos Horta, sira simbolis. Hanesan ohin ha'u dehan katak, la'ós buat hotu-hotu di'ak, di'ak mós iha, aat mós iha, ne'ebé ke sira-nia moris, tantu iha funu laran, hanesan mós kuak laran, sira sempre. Maibé ha'u hanoin katak tinan lima ida-ne'e, tinan ida ne'ebé krusiál tebes. Ha'u husu ba líder hotu-hotu, tenke fó nia atensaun tomak ba tinan lima ida-ne'e, atu halo oinsá ita bele prepara ita-nia joven, jerasaun foun, ba futuru nasaun nian. Saida mak jerasaun foun sira presiza halo hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu? Ha'u hanoin katak primeiru, jerasaun foun sira, responsabilidade mós sira-nian, kona-ba futuru nasaun ne'e, sira tenke haree, reflete, buat ne'ebé ke di'ak, buat ne'ebé ke aat. Hatutan buat ne'ebé ke ami halo di'ak ba nasaun, hakribi buat ne'ebé ke jerasaun tuan halo aat ba nasaun ne'e, sira tenke hakribi.